Saluton al ĉiuj, jen Ivudia via dio. Hodiaŭ mi volas paroli al vi pri la akuzativo. Jes, mi scias, ke ĝi estas hontinda afero kaj malofte diskutata en publikaj spacoj, sed mi faros ĝin. Kaj por tiuj homoj, kiuj eble vidos akuzativajn erarojn en mia prelego, ne mortigu min, mi simple estas homo, kaj kompreneble kelkfoje mi forgesos ĝin. Mi estas denaske angle parolanto, do kompreneble mi forgesos ĝin. Eble mi jam forgesos ĝin. Ankaŭ por tiuj homoj, kiuj skribis multajn afablajn komentojn en la YouTube komentejo kaj en Facebookaj afiŝoj rilate al miaj filmoj, dankegon al vi. Vi tute ne povas kompreni, kiom multe viaj komentoj tuŝis min ĉi tie. Fakte ĉi tie, ne ĉi tie, sed ĉi tie, ĉi tie. Do dankegon al vi. Nun mi prelego. Dum la jaroj, kiam mi estas esperantisto, kompreneble multfojojn mi vidis homojn, kiuj havas plendojn rilate al akuzativo. Kutime ili iras tiel: "Al fek al akuzativo! Ĝi estas terura afero. Kial Zamenhof elektis uzi ĝin? Ĝi kaŭzas suferon en la tria mondo." Mi komprenas. Mi vere komprenas. Kiam mi unue lernis la lingvon, ankaŭ mi havis multajn problemojn rilate al akuzativo. Sed mi pene ellernis la lingvon, kaj nun ĝi ne estas tiel terura afero por mi. Eble kelkfoje mi ankoraŭ forgesas ĝin. Sed ĉi tiu prelego ne estas por vi. Ĝi estas por tiuj esperantistoj, kiuj simple staras tiel kaj diras: "Mi ne ŝatas la akuzativon. Ĝi estas terura." Aŭ fakte diras: "Mi ne ŝatas la akuzativo." Aŭ: "Mi ne ŝatas na akuzativo." Na? Ĝi estas la sama kiel la akuzativo. Vi simple movis la lokon de la no. Mi ne komprenas. Ĝi ne faciligas la lingvon, ĉu ne? Sed ankaŭ mi volas diri, ke la akuzativo estas kerna parto de la lingvo. Ĝi estas en la unua libro, kaj verŝajne ĝi estos en la fina libro, kiun mi esperas, ke neniam ekzistos. Sed ĝi estos ĉiam en la lingvo. Vi ne povas ŝanĝi tion. Kompreneble, vi povas elekti ne uzi la akuzativon, sed vi simple aspektus kvazaŭ ne bona parolanto de la lingvo. Tio ne ŝanĝos la lingvon. Kaj ĝi ne ŝanĝos ĝin, ĉar Esperanto estas vivanta lingvo. Vi devas konvinki ĉiujn esperantistojn de la tuta mondo, ke la akuzativo estas ne bezonata. Ĝi estas neutila. Kaj tio kompreneble neniam okazos. Do, lernu ĝin kaj poste decidu pri tio, kion vi volas fari. Se vi decidas forlasi la lingvon, mi komprenas tion, sed mi simple volas diri al vi, ke estas multaj lingvoj ĉirkaŭ la mondo, kaj mi certas, ke en ĉiuj lingvoj vi trovas gramatikaĵojn, kiujn vi ne ŝatas. Kiujn vi ne ŝatas? Do, simple pensu pri tio. Estas parto de la mondo en kiu ni loĝas, do memoru tion. Nun, mi supozas, ke mi atingis la finon de mia prelego. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin al viaj amikoj, kaj aliĝu al mia kanalo, se vi ankoraŭ ne aliĝis. Mi supozas, ke se vi estas unu el tiuj homoj, kiuj uzas "na", vi ne faros tion, sed mi komprenas. Do, jes, aliĝu al la kanalo, kaj mi vidos vin en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, kaj mi mortigos vin kun akuzativo.